Minta maaf. Ah, Bangunin gua nih. Lu yang bangunin gua. Ih, cepetan. Oh. Gimana sih lu? Aduh. Lu yang meleng, bukannya gua. Ah, lu mah gimana sih? Kan sakit tahu ini jatuh, baju gua pada kotor nih habis dicuci. Apa tahu? Lu tahu nggak tuh? Apaan? Lu kalau marah nih seperti kayak bidadari yang turunnya di Turun dari mana? Dah. Hah? Dari got? Emang lu kira gua kecebong apa ugat? Ah, kecebong. Bukan. Apa Undur-undur. Lah itu mah lo kan undur-undur, undur-undur mah lo adanya di pasir, lu kudek-kudek no, lu cari, ketemu kan? udah. Ah, anak undur ya. Bisa aja lu luwe sawah. Ah, Itu lagi kamu ngengkang-ngengkang. Buru-buru. sakit banget ini. Habis diapain emang? Gua habis disunat. Ya ilong kan, tua-tua disunat. Makanya lu ngapa meleng aja dari tadi. Lu yang dari tadi meleng, opang. Kamu mau ngapain, lu nyari siapa? Ini gua mau nyari anak gua tuh si Gaga sama si Ucup. Ah, lu nya sih meleng aja. Ah, bodo amat. Ah, sakit nih. Aduh, aduh. Ngomong lu suami ember. Fatime, lu udah berubah jadi ember nih. Ah, gua kata anak bayongan kali. Sama aja. Lah, aku ngapain ngomong begini ya? Kayak orang gila. Ah, kamu tahu tah? Nyari anak bobo dulu. Oh, Cuk. Mau beli air ini dari mana coba? Dari Lu beli minum satu doang. Bodo amat, lu nggak usah minum lu, gua aja minum ah. Ah, nggak tahu apa gua haus dulu. Udah, minum aja. Gua Si itu siapa sih kayak mangki? Lu mana aja gua cari. Kenapa sih? Ngangkang, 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 ngangkang. Gua cariin deh kemana aja Eh, lu habis apaan sih? Kenapa sih anu lu begitu ih? Ih. Habis disunat kemarin. Oh, Kagak tahu lu. bodoh. Nggak tahu. Ah. Lu nanya lu, bego lu. Lu kan dulu nyariin gua kemarin, udah gua cariin udah, itu urusan lu ah, gua nggak bodoh gua. Gua nggak mau tahu. Udah dah, duduk lu. Lu bantuin gua apa? Lu gimana sih? Lah dia tuh. Eh, ngemeng-ngemeng ngapain sih lu? Lu habis diapain sih? Disunat gua. Bos, gimana kita mau balas dendam yang lu digebukin sama Bang Roim kemarin gimana? Lu boleh tuh, tapi gua mau nambah satu, dua atau tiga orang lagi nih buat Dua ngerekrut. atau tiga orang banyak banget. Iya. Nanti nggak masuk prime kita ini. Nggak mau gua dikit aja. Gua Iya, lu mau dikit tapi tegas kagak tuh bocahnya. tegas cuy. Nanti tegas banget, tegas terang aja. Takutnya kagak tegas sama kayak lu berdua. Ini kampret lu lihat gua nih. Udah tegas banget kayak gimana nggak tegas tuh. Ah, Tuh. lu mah tegas-tegas tapi gini, Bos. Masa, Bos? Ah, emang lu kagak ngindahin lu berdua lu. Oh, bahasa apa lu? Ngindahin-ngindahin lu aja kagak tegesan lu. Gua bos lu tolong. Gua bos sih, Bos. Ngangkat nih. Bodoh. Gimana nih? Mau gimana? Ya udah lu cari kita mencari lu. Oh, cari-cari bagaimana Cari kriterianya gimana, dulu. Bos? Oh, pokoknya dia agak kuat bisa ngalahin si Roy nih, intinya mah udah tuh. Kuat doang. Kuat, Nggak besar. keger, keger gitu. Boleh tuh. Ya gua aja kayak gua nih ya, macu kan oh. Tapi lu mah ngelendoy lu mah. Ngelendoy lu mah. Bodoh lah lu mah. Lu mau tes sama gua? Ayo, aduh yuk, ayo. Ayo. ayo, ayo, ayo. Ayo, ayo, ayo. Ya udah gua cabut. Ah. Tanggung berdua lu. Emang kagak ada enggak. Berdua. Sakit nih. Aduh, untungnya ada ini. Asik, asik. Kalau ketemu lagi, kayaknya duduk berdua selera minum es, makan indomie, mie ayam deh. Kayaknya masih, aduh, so sweet banget. Hey, Ya ampun, Bang Rohim ngagetin aja. Fatimeh apaan sih dilamunin dari tadi? Plangap plongo, cengar cengir kagak ngendain. Lagi demen siapa, Neng? Ya Allah. Siapa sih didemenin sampai kesem-sem begitu? Abang mau tahu nggak? Siapa dah? Ya ampun bang, ini orangnya ganteng banget. Enggak sih. Seganteng apa sih ya Allah, udah lenje banget ini Fatimah. Masya Kayak Allah. ular kadut jadinya, goyang-goyang. Aduh. Siapa? Yang didemenin siapa? Ada bang, orang pendatang. Ya, siapa Ganteng namanya? banget. Hidungnya mancung. Ih, ya Pinocchio kali ah mancung. Terus Allah. Gemes banget. ya mana orangnya? Orangnya mana? Suruh nyongok kemari biar Bang Rohim nilai di Ponten bagaimana, apa bener-bener cakep apa kagak itu. Berasa kita sekolah di Ponten segala. Ember pecah, kompor meleduk. Mana orangnya? Aduh, nanti deh kalau ketemu ayo bawa ke sini ya. Waduh. Malu banget ya. Siap. Oh, mau ngelayanin dulu tuh ada pesanan take away. Oh, ya Ada udah di deh, pre-order lewat Gojek. Aduh, ganggu aja orang lagi ngehayal juga. Mau kemana lo berdua? Jalan. Jalan kemana? Ini ikut abang yuk, mau nggak ikut abang? Enggak ah, Kenapa? Aku nggak mau. enggak ada duitnya. Ada, tenang aja, ada bos opang. Bener ya? Iya, benar. Mau nggak tapi? Mau. Bener nih. Bener. Udah, yuk ikut abang yuk. Duitnya nggak? Duitnya? Duitnya nanti, tenang aja, ada bos opang. Nanti mintanya mau bos opang aja ya. Oke? Ayo, ikut abang, yuk. Ayo, sini. Bos opang gue cari anak gua lagi. Ih, posisi intre, ih, keker banget. Cocok jadi mang. Kayaknya cocok nih. Sesuai kriteria bos. Udah keker, maco, cucok deh. Tapi kayaknya anunya kecil deh. Badannya kan kayak kentung. Ya udah deh, samperin aja kali ya. Ada orang nggak nih, malu gua bahasa begini. Hei, kamu siapa sih? Hah? Hah? Siapa kamu? Namanya siapa? Ih, keker amat sih. Mau gabung kita nggak nih? Geng cuma nggak mau. Mau kagak? Preman di sini nih. Aja dia. Mau kagak? Oke. Lu tahu kita? Dia tahu kan? Trio Jepangga yang terkenal itu loh di gang kampung Ojok ini. Ah, lu mau mana? Masa nggak tahu gitu aja? Tato nih. Preman nih. Bos gua lagi jadi anak gua, ayo dah ikut gua. Mau kagak lu? Nama lu siapa sih? Hah? Aja lu. Siapa nama lu? Dasar lu. Udah ikut gua yuk. Ah, Ayo, ulangin. ayo. Ah, bodoh ah. Yuk. Nih, Lu gua nih, tungguin. Gua nggak salah lu nih. Lu yang Kenalin bener. nih. Lu yang Aduh. bener aja, Pak. Bawa anggota. Salah aja gua. Kecebong apa-apa ini? Jangan salah, kecil-kecil kayak gini cabai rawit. Gua kagak percaya sama lu, ah. Dah, kalau mendingan jam pada sekolah dah. Nambah wawasan ya. Lu ngapa lu bawa anak bocah menjadi anggota gua lu? Kan katanya lagi nyari anggota, Bos. Ini nih anggota nih. Ya. Minta duit 2000 buat jajan. Buat jajan nih. Ya udah. Buat aku. Makanya lu Oh, gimana, Bos? bocah, lu. Masa lu dibalikin sama bocah? Aduh, malu-malu. Gua kagak enak aja bocah, makanya gua kasih lu. Kerja Gitu-gitu. tikus aja lu kagak semenjes lu. Kagak semenggah. Lu gimana sih? Gua udah mau ngipasin dulu ini. Ya udah ya, lalu ah. Aduh. Pasin gua dulu. Emang dia bawa siapa bos ke sini? Masa anak bentet-bentet banget. Woi, dia mah emang nggak bisa diandelin tuh, gua nih. Cakep nggak bawaan gua nih? Siapa ini yang lu bawa nih? Aduh. Bodoh, bodoh ah, bodoh ah. Itu aja yang amat. Nih, cakep kan? Perawakannya cocok yang bos minta. Betul kagak? Mantap nggak anak buah lu ini? Ini baru bener ini. Mana? Top intinya. Ntar dulu, mana sih ini? Katanya dikasih duit. Coba lu Nah, tes dulu. kenalan dulu siapa namanya nih? Bor, kasih tahu Bor. Oh, Kenalin, gua Kentang. Lu gimana? Coba lagi sekali lagi. Begini aja biar jelas. No, mata lo tuh. Coba sekali lagi. Nama gua Kentang. Gimana sih lu? Ah, lu. Wah, parah bos. Ya bukan. Bos. Bukannya begitu. Bos. Diam dulu, bukannya begitu. Boleh suara begitu, tapi diuji dulu kemampuannya, ya kan? Lu bisa apa? Dia bisa tinju tadi ke demong pisang. Guk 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 guk. guk. Main dulu Kentang. Ajar bos kita nih. Kuat kagak nih? Coba. Cakep kan? Cakep kan? Urat lu apa putus bos? Seneng banget gua. Coba nih. Bentar dulu. Lihat dulu tuh. Mantap bos. Iya, Nyempung ini ya. Nyempong. Kecilnya hilang. Hitamnya itu hilang bos. Ya udah, lu sakit nih. Coba ucup dulu nih. Oh, kok coba, gua, coba ucup. Udah, gua dong. Oh, gua. Ya udah nih, coba satu nih. Coba lagi, coba lagi. Yes. Udah diri ah. Cengeng lu ah. Lu yang bener, Bos. Mantep bos. Lebih mantep kan? Mantep nih, mantep. Tapi suaranya begitu, Bos. Ayo kita cari Rohim yuk. Yuk. Yuk, kita tuntaskan ini. Ayo, ah, bodo amat. Ayo, ayo, Suaranya. ayo. Kita cari Rohim. Apa kita makan dulu aja, Bos ya? Nah, dulu gue pengen dengar suara lagi. Ayo kita cari Rohim. Oh, yang bener aja yang begini. Allah. Hah? Tapi cakep Ayo ya. remehin gua mulu. Ah, lu tadi aja ditonjok lu sampai kelingan begini-gini. Ya itu boleh, tapi suaranya. Bodo amat dengan suara, yang penting kekuatan, Bos, kekuatan sekarang kita mah. Aduh, nyampe gue dijejegin ini begini. Jadi nyempung deh. Bodo amat, bodo amat. Ayo, Ayo. kita makan dulu kali ya sekarang ya. Lu mau makan kagak? Makan nggak? Gua mau. Makan. Suaranya, Bos. Lu yang bener lagi ya apa lu ini? Alam Bos, ini continuity bos di cerita kita bos, bahaya kalau hilang. Ayo, udah, ayo, ah. Lu, Udah bodo amat ayo. Gendong Gendong yang gede, gendong yang gede. Gendong, kekuatan lu dulu diuji kekuatan lu ah. Gendong. Cepet ah. Udah. Wah, pas banget semua nih. Ah, kenapa? Ayo, ngapain lu di sini, ha? Aduh. Ya, waduh, duh. Ngeri dah. Anjir. Udah kamu kejar. Banting gua, lu, angkat gua, lu, udah, lu, gendong gua. Nggak begitu, gua mau yang ini. Iya, lama banget lu. Gimana sih, kagak jadi-jadi nih. Lu gak bisa kemana-mana, Him. Emang lagi gue cari lo, ha? Mana honor gua ya? Honor gua lu kasih cuma 9.000. Udah kan. 9.000 doang. Saya lo. Mana honor gua kemarin, ha? Honor gua kemarin mana, ha? Nanti besok-besok. 9.000 doang gua lu kasih. Bodo amat. Ngajar lu, asisten gila. Asisten bencong gua, kenapa lu? Pancing gila, itu kena. Bencong banget, kurang ajar lo, ha? Emang gua bencong, lu kemarin siapa, Cil? Sama ya. Ini lagi satu nih, ha? Mau kemana lo, ha? Mau kemana lo, ha? Badan ceking kurus begini kayak papan penggilesan. Oh berantem lagi. Ampun bang. Pulang dah lu pulang. Sono pulang lu cari mama lu sono. Cari mama lu sono mau makan disuapin lu. Hah? Gimana ini kita nyari Udah lagi nih bos. Aduh. Bos. Aduh, aduh. Aduh, gua kuat lagi nih bos. Gua sakit banget bos. Sanggup lagi bos. Udah besok lagi aja bos ya bos. Aduh. Ya udah, ya udah, ya bangunin gua cepet ya. Udah capek nih. Ya, gua udah nggak sanggup nih bos. Ya, bos. Tolong. Aduh. Cari anak gua. Nggak ada. Capek banget gue ini. Ayo, ayo kita cari. Kemana nih?